Udaipur Killa RD Block ni andar Darjeeling Gaksoba oro thum kamiwa sini join South kami ni toiwei kisa soba sor hi phale mane angke sini tak thum kami ni borok no sengring bai sini soba sor seng rolai tongo angke sini item angke mairung tongo paste tongo tai ber man rok tongo hanbang joton no jono kisa bat seng rolai nai hnoi kakalai tongo hanbang yang sini kasong rok kisa masa jetoi phelai jamani no seng rolai tongo angke joton omtai ke sini tiprasa borok rok no nini ani huya bai seng soba wanang nai angke joton soba phaibe di hnoi je kri borok rok no lockdown ni je samung nungmung bahai tong seng tini tiprasa Prajak thaiwa nai tongo aun babai seng kisa soba lai कर बसक परिवार पाउन oro hungkai sini 34 poribar 34 hingke oro kat krei tongo 9 poribar tei bad baki hingke ne kat gnang ke tongo hingke tei randi rok bu kisa masa tongo borno seng baksa kheno soba oi tong विपद बहादुर पास ना विपद बहादुर menang mah tini Khoroksa Kila Block andaro kelaijak Darjeeling Panchayat ni thum kami parabo joing dokhin luku bai kaisa saktarmung bai chubalai mani tak para borok no Khoroksa no seng nailai borok ni para bahai biala tong kelaijak borok no kisa seng nailai Pilangke ni bumung tama sari Kerming hi kojukma rasanga hi khumi kisang nangka nangko kan haji dong kam nangsa kaiti te 34 परिवार kaitia 34 परिवार kan ration card holder oma haji dong kam nangsa miron le parawok koi परिवार ration card kerui mono tunggu kisah saya kenapa deh ajik परिवार kamo noi परिवार ha ration card ha nei mu noi परिवार oke oro nirok belai ke bial kelaijak na tui rok ni subida to bahai be tui hi asubida sang tui asubida lampui hi asubida sang tak to COVID-19 tinin coronavirus tinin nirok jato sible na nangoy na hamata singnen bazar ol nirok to thangma bahai rok ke thang nirok thangma bode bahai tei nirok chalai kha bahai tei hathi rok khale khane rok kisa sai khana rode mungkin mo kharos nang to bazar chu chumthai mu bazar hi kai chumthai ma hi Darjeeling jra hi ngathungeng walau nung hi kai hui sina kai walak sina han kan bazar chumthai mu bazar hi I ngan ha phalai jamak ta sinin bazar chumthai mu hambai oke tak jeng ini takuk okran thani jeng malaika boroni parani samosa tei bahai tei borok chai matong bahai kai mathang tak lockdown chole tangmani belai no borok bial klaijak haini bang kaisa joing dokhin lokoni bumung tei kaisa jengchuba chu roni bangai jeng oro tak phaikha jara ration card geri ronong ka jeng prai je chuk mane belai no borok bial klaijak bahani bangai borok no
सेरबा के जों माइरं रखा तै जरो रेशन माइ कार्ड गोनां रं के जों 2 केजि रेशन कार्ड माइरं कायसाया जों बनि लगायाव दङ बेरमा जों ट्राइबेल संनि फेभरिट बेरमाबो जे चों माने किसा तै पियाजबो जों रखा आसोंनो हामबाय।